Bonsoir mes chers enfants, bonsoir mes chères mamans, j'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui on va voir une nouvelle leçon, un nouveau son, le son E. Le son E, toujours on travaille avec le livre de bien lire et comprendre, méthode de lecture. Voilà. هاد الكتاب هذا اللي هو صافي معروف، صافي très très longtemps، كيقول لي Jolie Mina, Joli Mickey، ماشي باش معروف هذا الكتاب. Bon, aujourd'hui on va voir un nouveau son, c'est le son E. Le son E, voilà, regardez. E, U, E, U, ça se prononce la voyelle E. La voyelle E. Regardez ici aussi, E, U est égal O, E, U. Très bien. Donc, هادو كاع كلهم كيساويو même son et c'est là le son de la voyelle E, de la voyelle E. Donc, هذا les pages اللي غنخدموا ليها la lecture après. Donc, on va travailler aujourd'hui ici comme d'habitude. Bon, on va faire le rappel ديال la date. Donc aujourd'hui c'est quoi? Aujourd'hui c'est mardi 23 février 2021. Donc hier c'était quoi? Hier c'était lundi 22 février 2021. Et demain, إن شاء الله, ce sera mercredi 24 février 2021. Très bien, donc on va commencer la nouvelle leçon, c'est la leçon de son E. Les différentes écritures et la même prononciation. Donc, E, on prononce E. E avec U, on la prononce aussi comme E, la voyelle E. O, E, U, ça se prononce comme la voyelle E. Mais il y a la différence dans l'écriture. Très bien. Donc, on va voir les syllabes avec les consonnes ou bien les lettres de l'alphabet avec le son E, avec ses différentes écritures. Donc, B avec E, B, B avec E, U, B, B avec O, E, U, B. Très bien. Donc, C avec E, ce, C avec E, I, ce. Regardez ici, C, O, E, U, ça se prononce que. عقلوا عليها مزيان que. علاش؟ Parce qu'il y a la voyelle O. Lorsque la voyelle O suit la lettre C, donc ici il y a C, ça se prononce le son K. عقلوا عليها K. Donc هنا غنقراوها co. C avec E، هنايا كنت باغا نوريكم هنايا C C D، غلطت هنايا. Donc C avec E, C avec E U, donc هنا C O E U, on va pas la prononcer K, non, on va la prononcer comme le son S, ce, ce. بحال قريناها comme ça, ce. عقلوا عليها C C D avec O E U, ça se prononce ce. Ici, C avec O E U, ça se prononce que. عقلوا مزيان حيت هنا كاينه O. Donc C avec A, co, C avec O, co, C avec U, cu. Très bien. الا زدنا cédille تحت من la lettre C، هنا ما نقراوهاش K، غنقراوها C. Très bien. Donc la lettre D avec E de, avec E U de, avec O E U de. F, regardez F et F P H. F P H E feu, P H E U pheu, P H O E U pheu. Donc F E feu, F E U pheu, F O E U pheu. Très bien. Donc كنقولوا feu. G، هنا عاوتاني كاين استثناء ما بين غندير نجمع على G وما بين la lettre C. Donc G avec E je, G avec E I je, G avec O E I، هنا غنقراوها gue, gue، غنقراوها gue بحالها بحال هادي. انا هنا درت لكم U، كنقراوها gue، حيت الا درنا gue avec E، ملي درنا U كنقراو avec E كنقولو gue, gue. الا درنا gui Y gui. Donc هنا une fois كنزيدو G حداها U كتقرا ga. الا زدنا على les voyelles العاديين، ça se prononce. J comme J avec اللي فيها نقيطه، ديك J. عقلو، J avec E je، J avec E U حيت تبع la voyelle E je، G تبعها O، donc ça se prononce go، donc go ge. G avec U E U، donc ملي كنديرو G avec U هنا كنقراوها gu، واخا نزيدو عليها les voyelles E I Y اللي كتعطينا G، هنا ما كتبقاش تقرا G، كتبقى كتولي تقرا gé. مازال هذه une leçon بوحدها غنقراوها لكم ان شاء الله بحول الله، ديال la lettre G، امتى نقراوها G، امتى نقراوها gé. Très bien, donc la lettre H. Donc H et CH, ça se prononce chat. Donc E, H, E, E, كما قلنا on prononce pas la lettre E, la lettre H, parce qu'il est muette, il ne se prononce pas. Donc E, H, E, U, E, H, O, E, U, E. Donc C, H, E, che, C, H, E, U, che, C, H, O, E, U, cho. Très bien. Donc J, J avec E, je, J avec E, U, je, J avec O, E, U, je. K, K avec E, que, K avec E, U, que, K avec O, U, O, E, U, que. L, E, le, L, E, U, le, L, O, E, U, le. M, E, M, me, M, E, U, me, M, O, E, U, O, E, U, me. N, E, ne, N, E, U, ne, N, O, E, U, ne. P, E, pe, P, E, U, pe, P, O, E, U, pe. E, Q, la lettre Q. Q avec E, que, Q avec E, U, que, Q avec E, E, U, que. R, E, re, R, E, U, re, R, O, E, U, re. Très bien. S, S, E, U, se, S, O, E, U, se. T, E, te, T, E, U, te, T, O, E, U, te. V, V, E, U, ve, V, O, E, U, ve. W, W avec E, we, W avec E, U, we, W avec O, E, U, we. Très bien. Donc X, X avec E, xe. هنا c'est avec E, U, xe. X avec O, E, U, xe. Y, Y avec U, avec E, ye. Voyelle, voyelle. Même كنقراوها ye. بحال كنقراو حرف الياء. Ye avec E, U, ye, avec O, E, U, ye. Z avec E, ze, avec E, U, ze, avec O, E, U, ze. Donc هما كلهم كنطقوا هاد الحروف على اساس بان كاينه غير E، على اساس كاينه غير E، يعني كلهم E. عقلنا، عقلتو؟ Donc la voyelle E est égale E U est égal O E U. Donc E U est égal O E U. Donc هذا هو le son اللي شفنا اليوم. دائما فين ما تشوفوا E، فين ما تشوفوا E U، فين ما تشوفوا O O U، غتقراوها دائما O، دائما E، pardon، دائما E. Donc E U، O E U، دائما غنقراوها E. تفهمنا؟ فين ما نشوفوا، غنعطيكم un exemple. Donc regardez، هنا غنقولوا un jeu. J avec E U, c'est un jeu، هما اللعاب. نقولوا عاوتاني œuf هي بيضة، هنا لعب. عقلوا عليها مزيان، تفهمنا؟ هذا بيضة. عاوتاني اش غادي نقولوا؟ عاوتاني bleu، la couleur، كاينه B، كاينه L، وغنكتبوا هنا لون ازرق، لون ازرق. Donc هنا عقلوا على bleu، bleu. تفهمنا؟ Donc غادي نشوفوا اليوم غير هاد الحصه هادي وغادي تهجاو ليا هادشي اللي درت لكم دابا. Après la séance prochaine, on va lire les pages 54, 54 et 55 إن شاء الله بحول الله. Allez, bon courage mes chers enfants et mes chères mamans.